Fundur settur á Alþingi. Fjarvistarskrá liggur frammi á skrifstofu. Útbýtt á fundinum á þingskjali 1509 búvörulög, frumvarp eftir 2. umræðu, á þingskjali 1510 samskiptaráðgjafi íþrótta- og æskulýðsstarfs, það er frumvarp eftir 2. umræðu, og á þingskjali 1519 heilbrigðisstefna til ársins 2030, breytingartillaga minnihluta velferðarnefndar. Tekið fyrir fyrsta dagskrármálið, störf þingsins. Til máls tekur hv. 4. þingmaður Suðurkjördæmis, Ásmundur Friðriksson. Virðulegi forseti. Mig langar að tala það sem er að gerast jákvætt á Suðurnesjum. Þar hafa Suðurnesin styrkt stöðu sína með tilkomu Suðurnesjabæjar. Þar þarf að þingið að koma til og aðstoða við að efla höfnina til að fiskiskip geti komið þar að athafna sig. Skuldaviðmið Reykjanesbæjar er komið niður fyrir 140%. Það er mikið gleðiefni fyrir okkur öll og ekki síst auðvitað íbúa þessara sveitarfélaga sem hafa liðið fyrir miklar skuldir undanfarnum árum, en þeir hafa líka búið góðum innviðum á móti. Það er mikilvægt, virðulegi forseti, að áframhaldandi uppbygging Ísavía á Keflavíkurflugvelli að hún haldi áfram. Að þrátt fyrir þau áföll sem hafa orðið í fluginu að þá verði haldið áfram að þeirri mikilvægu uppbyggingu á flugvellinu sem var orðið fluginu til trafala, og þó að núna stundarsakir sé rýmra í flugstöðinni að þá mun fljótlega þrengjast þar og trafíkin aukast og uppbyggingin er gríðarlega mikilvæg. Það er líka mikilvæg uppbygging framundan hjá þróunarfélagi Keflavíkurflugvallar eða Kategó í svokölluðum flugvallarbæ eða Airport City. Þar er skipulagsmálin og annað slíkt sem þarf að vinna í samráði við sveitarfélögin mjög mikilvægt mál, og þróunarfélag Keflavíkurflugvallar er og getur orðið gríðarlega mikilvægur samnefnari fyrir sveitarfélögin í uppbyggingunni kringum flugvallarsvæðið. Það er líka mjög mikilvægt fyrir svæðið að makrílfrumvarpinu fái farsæl endi og þeir smábátar sem hafa haldið uppi atvinnu á Suðurnesjum á sumrin fái kvóta. Það hafa það bil 200 manns búið að því að vinna makríl á sumrin á Suðurnesjum, og það skiptir gríðarlega miklu máli. Vallarvinir sögðu fleiri hundruð manns, þeir buðu flestum tilbaka í hlutastörf, og það hefur tekist vonum framar, og ég var að vona það að við hefðum séð það líka hjá Fríhöfninni þegar hún sagði upp 20 manns, en þrátt fyrir bakslag í segling þá höfðu þau ekki þorað að halda úti starfsemi með fulla fólki sem hafði unnið við erfiðar aðstæður mjög lengi, en þegar rýmkaðist aðeins til þá hefðu þurft meiri þor. Til máls tekur hv. 7. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis suður, Hanna Katrín Friðriksson. Herra forseti. Benedikt Jóhannesson, fyrrverandi fjármálaráðherra og formaður Viðreisnar, er öflugur samfélagsrýnir. Hann skrifaði grein í Morgunblaðið í dag sem ég finnst eiga erindi hingað. Benedikt bendir á að ein áhrifamesta tækni stjórnmálamanna sé að benda á óvin og skapa ótta. Óvinurinn geti verið raunverulegur maður, þjóð, sjúkdómur eða jafnvel hugmynd eða hlutur. Og hér kom upp í hugann milliríkjasamningar og alþjóðaviðskipti, útlenskt fólk og alls konar fólk, sjálfsákvörðunarréttur kvenna og orkupakkar. Það er alls ekki nauðsynlegt að þessari aðferðafræði sé beitt, þegar þessari aðferðafræði er beitt, að hætta hafi skapast eða það séu rökstuddar ástæður til að gera ráð fyrir að svo verði. Einfaldlega að það gæti verið eða gæti orðið. Flestir eru skynsamir, gefa sér ekki tíma til að kynna sér öll mál ofan í kjölinn, og þess vegna er auðvelt að ýta undir tortryggni og jafnvel hræðslu. Og kannski í tilefni dagsins. Hér á eftir munum við ekki ræða lög sem leiða til þess að einn daginn syndi útlendingur upp að suðurströnd Íslands í kafarabúningi með rafmagnsnúru og fá að stinga í samband með uppáskrifaða heimild frá Evrópusambandinu. Benedikt nefnir í grein sinni dæmi stjórnmálamenn og hópa sem hafa náð árangri við að beita þessari tækni. Þeir eru vissulega fleiri og flestir eiga það sammerkt að fá fallengun í dómi sögunnar. Það er gott og blessað, en það væri mun betra ef sú fallengun yrði gefin strax, og við þurfum að finna leiðir til þess með hagsmuni íslensks samfélags í huga.
Til máls tekur hv. 3. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis norður, Helgi Hrafn Gunnarsson. Virðulegi forseti, nýlega hefur verið mér hugleikið hugtakið frelsi sem þykir flókið og dularfullt hugtak í íslenskri orðræðu að jafnaði að minni reynslu. Sitt sýnist hverjum hvað það sé og svo framvegis, en oftast heyrir maður þó í samtölum sínum við Íslendinga talað það að Íslendingar séu svo frjálslyndir og þetta sé svo frjáls þjóð, og ég mótmæli, virðulegi forseti. Íslendingar eru upp til hópa ekkert frjálslyndir. Ísland er ekki frjálslynt land. Við erum með tvö atriði sem við getum státað okkur af, aðeins minna þessa dagana, við þurfum aðeins að gefa í aftur, og það er jafnrétti og réttindi samkynhneigðra. Þar stöndum við vel, eða höfum gert, þurfum aðeins, eins og ég segi að spýta í lófan aftur þar, sem við erum að tapa samkeppninni. En eiginlega alls staðar annars staðar, að þá er frelsið einhvers konar fúkyrði, það er einhvers konar svona vá. Og leiðum að fyrir að tala tjáningarfrelsi, þá er það fyrsta sem gerist í samtalinu að viðkomandi byrjar að lista út allar þær mikilvægu ástæður fyrir því hvers vegna það þarf að passa að takmarka þetta og þetta og þetta og þetta og þetta, og þá má kannski byrja að tala hvað frelsið sé. En ef við ætlum að vera frjálslynd þjóð, við ætlum að vera frjálslynd fólk, þá verðum við að tileinka okkur það sem hugarfar að frelsi